Ja ne vjerujem, skoro svaki dan nestane struja. Pretjeriš, da nemoj se odmah pijeniti, znaš da osigurača skočiti i žarulja, puknu sve to tako. Pa vjerujem, moj sobi je neki dan eksplodiralo, čim sam pritisnuo šape. Bilo je ko u filmu. To ti je naš leskovački brijeg. Leskovačka struja, sad je ima, sad je nema. E pa dobro da mobiteli nisu na struju, sad ne mogu služiti kao baterije. Teta, zašto nema nijedne baterije u kući? Pa šta si došla s tim penjerom iz prošlog stoljeća? Izgleda baš neobično. A gdje je eksplodirala žarulja? Teta, znaš prevento sigurač? O, puštaru, pazi ti kuda što je bila moja noć. Ti lutko, viš da je mrak i ne vidim. Epa, ovoga puta nisu krive naše instalacije. Zvala sam gospodina električara i rekao je da je problem u trafostanici i da cijeli Hrvatski Leskovac nema struje. Što? Hoćeš reći da... Hoćeš reći da ne zna dokle neće biti struje? To je za vas igroljubce nema struje, pa ćete se morati malo snaći bez nje. Hajde, pa pokrenite malo svoju maštu i kreativnost. Bože, koda je katastrofa, a to je nestalo struje. Ajde, idemo. Kako ćemo osmisliti ovo vrijeme bez struje? Mnogi žive i bez struje, što znači bez TV-a, područja, CD-plera i sličnih stvari što treba električnu struju. Ma preživite. Sjetila sam se. Ovo je idealna prilika za one koji se spava. Meni se ne spava. Teta, daj ti sigurno imaš ideju. Prije će neki tu uvediti nego što dođe ta struja. Daj, možda nama plati nešto na plan. Pa čekajte malo, kud ste navadili, ne mogu tako brzo misliti. Čekaj, da mislim. Sjetila sam se. To vam je nešto kao... Kao jedna priča, a u kojoj ćemo mi svi sudjelovati. A već se nadam se da ta priča ne treba možda ni vi, znate, ne govorim kad. To se hvali tek u ponedjeljak ujutro, još uvijek nedjelja. Daj ne zezaj tetu, još nije ti počela, a u ostalom to će biti pravo zagrijavanje za ujutro. Točno, ali vijuge vam trebaju za prvi dio priče, to će vam pomoći da otkrijete o čemu je riječ. A to ćemo pogoditi na temelju čega? Čekaj, malo, pa nisam mi rekla kako bi se zvala ta jedna priča. To će vam ostalo pomoći da otkrijete o čemu će se u ovoj priči raditi. Počelo bi ovako. Dogodilo se na današnji dan. Sjetite se koji je danas dan? 11. listopad. Ona radi tisenicu. Ajde da možemo ti prijeći na struja, doćemo mi to toga. A, ne. Taman posao. Ja vam mogu samo pomoći. Jeste za jednog džokera? Da! Dobro, ovako. To je riječ, a zapravo može biti predmet. To je ovaj fenjer. Pa to je lagano, pa sigurno na današnji dan Toma sjeti se izbistu žarulju. Vidite, gornji kat radi, ako je nedelja. Gospodine, vaš odgovor je netočan. Aj, netočno, pa daj odustane. Pa ne mogu vjerovati da ćeš odustati nakon jednog netočnog odgovora. Pa ne možeš odustati tek tako lako. Ajde vi malo. Uključite svoje moždane vijuge i ajde, pomozite mu. Prisjetite se. Jeste li nekada vidjeli ovaj fenjer? To jeste. A ja, ovo znam, jeste. Kada i gdje se to dogodilo? Ja mislim da ja znam. Da je fenjer od prošle godine kad smo slavili nešto u vezi sa Blaženom Marijom Terezijom. Vruće. Ajmo drugi, uključite se. Gdje smo mi ovo vidjeli? Isuse Kriste, da smo plesali na željezničkoj stanici. Pa nije možda na našem Dunavskoj vezi. Ma, pametno, moje. Vidite da ženske vijuge rade iako je nedjelja. Sada, ajmo ovako. Povežite ono što sam rekla s onim takozvanim naslovom. Dogodilo se na današnji dan. Sad ovako. Točno, na današnji dan, prije 90 godina, Blažena Marija Terezija posjetila je Hrvatski Leskovac. Dobro, pogodili smo prvi dio, a dalje? Da, kaj sad s tim?
Pa sada vidiš, Denice, slijedi drugi dio. Prvi dio uključi maštu sve u 16. Drugom, uskoči u vremeplov i vraćamo se natrag. A što je to vremeplov? Hoćemo li se vratiti do dođe struje? Ma nećeš nikud ni otići. To ti ono kad se vraćaš u mislima unatrag. A da, to ti ono ko u pričicama, jednom davno. Daj, zezaj. Miro odvojila, se ostavljamo ovdje u 2010. I jeste li spremni? Da. Vraćamo se prilike 90